Bonzour lezami Facebook, bon apremidi dimwin. Zordi nou vandredi 5 me. E alor, ki amenn mwa la set apremidi, kontrerman a mon abitid, e se petet, mo konsidere ki lasitiasion e vreman dramatik, sinon li ti pou birlesk, hein? Se pou sa ki mo'nn tenir a vinn la set apremidi. Alor, donk, an lespas de kelke zour, depi lindi, lafet di travay, donk lasitiasion politik dan pei pe enn tipe dekante. Alor, mo ti pe atann le 1er me la pou kone ki e kwa, ki fe kwa dan sa pei la, e kot nou pe ale. Donk, nou finn gagn apepre enn lide. Alor, se tris ki nou bizin fer se tip danaliz, me li fer parti di ze politik. Hein? Nou pa kapav asize kouma bann spektater e kom lezagno ki nou amenn dan labatwar, e enn tipe, kouma dir, lexterminasion de Zwif dan bann kan konsantrasion, e ti fer lake, nou tou la dan sam a gaz, e tre konsantan. Se mem pa linsu de not plin gre, kom dire Virenque. Alor, mwa, se terib kouma ena zistwar kapav sot ozie e ki lapopilasion sanm et aveg. Me lapopilasion ne pa aveg, aveg san rezon. Seki lapopilasion pe sibir, se enn avegleman par le parti politik. Alor, an se moman, nou asiste, sinon nou kapav koze ziska minwi la zordi, telman sa zafer la apetisan e telman ireel. Hein? Alor, ann koumans par koumansman. Enn zafer ki kler e net, se ki nou ena enn grap de mersener politik, hein, ki an aktivite bouyonant dan lepei depi kelke zour, kelke semenn. Hein? Alor, bann mersener politik, zot pa debark koumsa sa. Tou mersener, politik ou militer, li lor enn mision. E so mision, li bien etabli, e pa pou pran ninport ki pou fer enn akt de mersener, right? Donk, se bann dimoun ki ekipe, e se bann tartif, se bann loulou degize, e ki vini avek enn verb, enn fasilite de parol, e enn pouvwar de konvink, hein, terib, e ki avoy an premie lign. E nou pe asiste a sa azordi. Dabor, nou ti ena bann gran parti, epi nou finn gagn le fenomenn de Bruno Lorette ek so parti, swivi di LPM, e apre de An Avan Moris, nou ti ena touzour Rezistans ek Alternativ, li fer parti di dekor, hein? E de tan a ot, on antann parle de Jack Bizlall, ki e enn veteran de la soz. E ferman le kortez, il y a toujours quelques radios qui invitent Lalit, le parti Lalit, et nous, on n'entend jamais parler du parti Malin, sauf quand le gaillard fait ses propres vidéos, et cetera. Alor, ki pe arive an se moman? Pou mwa, li kler e net ki on a prepare lapre Anirudh Jugnauth e on est en train de préparer l'après Bérenger Duval, pa Bérenger Duval, Bérenger Ramgoolam, hein? Nou koumans prepar sa depi 5 an de sela. Hein? Tou konverz ver sa. Alor, enn pake sinema finn mete, nou trouv sinema dan parlman, nou trouv sinema lor terin, nou trouv sinema dan bann aktialite, e tou konverz ver sa. Alor, a tel pwin ki zordi, zis, mo pa pou rant dan tro detay pou ki set fwa la pa mwa ki vinn abriti davantaz lapopilasion. E nou pou fer li kourt, e pou permet a lapopilasion al reflesir. Al reflesi e tir zot prop konklizion zot mem, parski li letan ki lapopilasion koumans reflesi. Sinon, nou se fer boufe. An se moman, le mersener an aksion pe travay lor labritisman zeneral de lapopilasion. Fode ou solid, la, zordi, e intelektielman bien arme pou afront sa deferlant de manipilasion e dabritisman ki pe tom lor lapopilasion. Et nous ne sommes pas nombreux, malheureusement. E latet pe tourn isi, pe tourn laba, pe get par laba, get par anba, get par deryer, hein, nepli kone kot pou gete. Alor, danble, nou kapav dir, Lil Moris ti pe fond lespwar apre lavennman, pa apre, non, o moman lavennman de Bruno Lorette ek so out 2020, e ti pe fond lespwar egalman lor laformasion de Linion Pep Morisien, toudabor Smart Citizen avek Sanasi e José Mort ek zot lekip. Epi nou ti ena enn arive An Avan Moris avek Patrick Bellecour, ki ti pe okip enn tipe lasenn de fason enn tipe, kouma mo pou apel sa pou mo pa bles personn, enpe folklorik, me ti'nn fer kanmem. On avait aussi Idéal Démocrate, ki ti lanse an grann pomp au cours d'un cocktail et qui est réduit à une seule personne aujourd'hui, mo krwar. Hein. Alor, tou sa lespwar la, parski nou ti pe trouv bann dimoun nouvo, bann zenn, laplipar, hein, ki ti pe monte pou vinn pran larelev, dabor pou deloz bann dinozor, les sempiternels, Duval, Bérenger, Ramgoolam, Jugnauth e and Company Limited. E nou finn trouve ki, azordi nou an mezir de dir ke sa desizion ki'nn pran depi 5 an pou ki sa ranplasman sa bann ansien dinozor la par zot bann prop eritie dan zot prop parti ou dan zot bann alians, hein, e azordi, li an bonn vwa. Hein? Alor, lanvwa de mersener politik dan se peti parti, azordi, se enn realite. Dimoun pou etone, kouma nou kapav apel sa bann mersener politik, alors que, comme l'enfer, ils étalent leurs bonnes intentions au vu de tout le monde. À telle enseigne qui, il y a rien de faux. On ne peut même pas dire que ce sont des loups déguisés en agneaux. Le déguisement est tellement réel. Alors, on va commencer par le champion de la chose, celui par qui tout est arrivé, se Bruno Lorette ek so parti politik. O depar, li pa ti fer parti politik, pi finalman, li fer parti politik. Azordi, Bruno Lorette ek so lekip, inn redwi à même pas une expression. D'ailleurs, il est en vacances à Calodyne par la force des choses, hein, e li'nn trouv le mwayin pou accueillir le loup, e so parti finn fonn e pe al ranplase par quelque chose, One Moris. Sa, se pou le premier champion, le premier sur qui tout reposait. Hein, le bou li deor, bou zot tou deor, ni lamar, ni labou, e li ti arive par Bruno Lorette. Donk, Bruno Lorette a été infiltré, li kapav dir seki li anvi. Hein? D'ailleurs, on ne sait même pas s'il fait pas partie de l'équation, dan seki mo ti pe dir o depar. Hein? Allons dire qu'il avait de très bonnes intentions, de bonnes dispositions, mais qu'il a été infiltré. Maintenant, c'est terminé. Pratikman termine. Amwin enn mirak, e se pratikman termine. Il a été infiltré, trape ziska lagorz, zordi pa kapav sorti. Fini, fini, tase. Ki ena devenir avek so lekip? Ah ben, ils ont tous perdu la parole. Lontan ti pe vosifere devan lakour, mintnan lakour nepli la, e zot pena nanye pou dir, e donk, infiltre, silans absoli. Vinn toutswit apre, Linion Pep Morisien. Mo rapel zot ke Bruno Laurette ete le mayon for de Linion Pep Morisien o depar. Alor, Linion Pep Morisien, se enn fizion de Smart Citizen, de Dave Sunnasy, avek le fenomèn Affirmative Action de José Motte, hein, e ke finalman, inn aterir dan enn lafors ki ti tre prometer. Mo bizin dir ki mo ti pe admir zot, se te tre prometer ziska lindi. Alor, Linion Pep Morisien, li osi, li finn les le lou rantre dan la berzeri. Pa enn loulou. Hein? Et c'est une meute de loups. Aujourd'hui, les membres de Linion Pep Morisien, li parey kouma les membres de l'équipe de Bruno Laurette. Pena diferans. Sa bann la kapav zwenn, marye ansam, fini fizione, pena okenn problem, zot toulede parey. Bann manm, bann manm fondater, bann manm ki ti bann aktivis e tre angaze, à l'instar de Ivor Tanyan, hein, qui est le monsieur communication du LPM, ah ben, il est foutu. Hein? Alor, enter les loups, les Ramavalalen, les Nando Bodha. Là, il paraît qu'on va accueillir les Bunwaree, on va accueillir, d'ailleurs, les Barbier étaient déjà à la création du LPM, ils sont des rescapés du mouvement patriotique, hein. Donc, le LPM du départ, hein, finn karyate par ces mercenaires politiques. Alor, donk, nou gagn Bruno Laurette, nou gagn LPM, hein, et à telle enseigne que aujourd'hui, à la radio, sur Radio Plus, à 5 heures, hein, on a vu ni José Motte, ni Dave Sunnasy, mais c'est Rama Valayden et Nando Bodha ki finn inpoz zot pratikman, zot kapav dir desizion kolezial, e tou mo loyo la, e omwin zot pa pou fer sa bann sinema la, hein, e se personn la ont mis sous l'éteignoir l'effectif de LPM. Ivor kapav vini, vinn dir mwa, non, to kone, non, nou pran sa parski nou, non. Alor, le LPM est infiltré. La lutte du LPM, l'organisation était tellement bien faite avec Sunnasy et Ivor Tanyan et Daniel Turner et compagnie, ki mo sirpri, mwa, kouma la meute de loups inn kapav rant dan sa lanklo la. Me, ayant vécu la même chose kan mo ti fer le PKM, aujourd'hui, mo mezir e bien plase pou dir koman linfiltrasion se fe e ki rezilta li pou done. Hein? De lot kote, nou ti ena, nou ena, An Avan Moris, avek enn Patrick Bellecour, mo'nn deza fer video, mo'nn invit li pou fer la fizion avek les petits partis, ki ti pe konsantre li inikman lor la minisipalite de Beau-Bassin, Rose-Hill e lezileksion minisipal, hein? Li finn mord lamson, hein, de, kouma apele, Roshi Bhadain, le Reform Party. Azordi, Patrick Bellecour, hein, sera dans la même situation que Sunnasy et José Motte et Ivor Tanyan, hein, et nou deza trouv sa dan la prezantasion de la nouvelle alliance, An Avan Moris e Reform Party, où le personnage de Roshi Bhadain, on peut dire bye bye à Patrick Bellecour. Sa, se sertin. Li a dir seki anvi. Bon kamarad Patrick, me you're bezetted. Hein? Nou pa'nn gagn enn. Lameute du Reform Party pa ankor bouf la totalite de An Avan Moris, hein? Mais ce n'est qu'une question de temps. Hein? Nou a dir koumsa. Le Idéal Démocrate de mon ami, d'abord c'était Jean-François Leichling, et puis Géraldine Hennequin-Julia, hein, et aussi, aujourd'hui, on ne peut pas dire qu'ils ont été infiltrés, mais au départ, on a tué le projet dans l'œuf. Qui l'a fait ? Pourquoi ? Parce que l'Idéal Démocrate était très bien parti. Mieux que Bruno Laurette, mieux que LPM, hein, mieux que An Avan Moris. Malheureusement, dimwin mo pe dir ete mie parti kan mo sorti dan sa cocktail la, e pena zes, right? Mo dir la, ena kiksoz ki pou vini la. Aujourd'hui, Idéal Démocrate est réduit à une seule personne. Dimwin, la personne qu'on connaît, mais les autres, si ena par derrière, sont totalement inconnus. E li osi parey, li fer les municipales, ce cheval de bataille, alors qu'ils étaient prévenus, tout ce beau monde-là, soit Avan Moris, An Avan Moris, que ce soit Idéal Démocrate, que les municipales, hein, mon œil, hein, depuis 2 ans, 3 ans mem, hein, finn dir, larg sa minisipalite la, konsantre lor eleksion zeneral, zot pou perd zot letan, personn pa finn ekoute. Aujourd'hui, Jugnauth les traîne, les emmène à la laisse. E zot nepli kone ki zot pou fer. Alors donc, nous sommes arrivés à quatre. Rezistans ek Alternativ, ki ete enn parti extraordiner, hein, enn parti de gos, kouma zot abitie dir li, e pli sosialis ke le Parti Sosialis. Alor, li, fidèle à son habitude, li pe ale. À un certain moment, il allait se faire bouffer par le Parti Travailliste. Li pa ti fer boufe parski loulou Parti Travailliste finn vini, non. Li al met li dan lagel loulou avek Ramgoolam. Pou enn aranzman, pou enn zistwar, kouma apele, enn aranzman à l'israélienne, 2 ans, et cetera, pou sanz konstitision, hein, me Rezistans ek Alternativ, hein, le loup n'est pas rentré dans la bergerie, me zot, zot inn al rann vizit loulou. Hein? Alor, rezilta, they are back to square one, hein? À mon avis, soit ils se font bouffer, parski si zame loulou pran zot kont au moment voulu, ils seront comme Grosjean par devant. On laisse les autres, Parti Malin et Lalit, et disons que les Mauriciens pran sa kouma enn gag, sirtou le Parti Malin. Lalit, de temps à autre, Madame Lizzie Coden, e vini, vinn fer bann expoze tre interesan, me mennra nulle part. Jack pe fer enn gro travay, Jack Bizlall, me le mouvman 1er Me, pa infiltre ziska mintnan, me on verra tout ça après. Anou res ek sa bann la. Donk, tou se parti politik la, li finn infiltre. E tou se parti politik la vont s'éclater. Hein, de l'interier. Ou fer seki ou anvi. Hein? Alors, à qui va profiter le crime si sa bann ti parti la mintenir sa bann mersener la dan zot parti? Au moment voulu, les mercenaires vont partir dans la vague électorale et avec une certaine réussite, même si zot pa éli, ils seront dans des positions de leurs recruteurs. Setadir, kan ou enn mersener, ena kikenn ki rekrit ou pou al ranpli ou mision. Mision etan ranpli, hein, letan li rant o berkay, li pa pou rant lame vid. Hein? Ki pou ariv lex-smart citizen de Sunassee, l'affirmative action de José Edouard, ki pou ariv Mauda Bakas, ki pou ariv Daniel Turner, ki pou ariv notre ami, on appelle Patrick Bellecourt, li, omwin, li ena enn sans ki bann la kapav rekiper li pou met li par la. Me so lekip ki pou ena par deryer la, sont foutus. C'est ma lecture. Hein? Avek lekip de Roshi Bhadain, abe li pou, kouma dir, kouma apele, alepok Gaëtan Duval, e a enn sertin moman, Gaëtan Duval, li ti touzour kandida pou le PMSD. Hein? Alor donk, va arriver ce qu'on sait déjà. Hein? Alors, c'est triste de voir comment les loups attaquent. En fin de compte, si zot anvi gagn imaz de sa, mo deza dir sa avan, mo redir li zordi pou zot kapav real gete. Al lor YouTube, al get les hyènes, oubien, kouma apele, les wild dogs. Mo krwar se le nom angle pou les hyènes, hein? Non, hyena. Les wild dogs, se apepre mem ras, hein? Se ki kan bann la vinn lor enn prwa, hein? Sa anserkleman, sa sistem ki zot fer, zot anserkle li la, mord, mord li partou, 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 ziska laliny zot bez li. Ces mercenaires qui sont là, hein, pe atak sa bann la, parey kouma bann yenn, parey kouma les wild dogs. Pa pou sape. Amwin enn mirak, si zot pran konsians de ce qui est en train de se passer, hein, zot kapav referm zot lanklo, e zot pena boukou letan, le temps va jouer contre eux, et ça a été fait exprès. La stratégie a été bien montée. Hein? Le moment de l'attaque, le moment de prendre possession, le moment de mettre sous l'éteignoir, hein, tout le monde qui se trouve dans ces petits partis, hein, et le tour sera joué. On sera à la veille des élections. Si zordi zot pou rod avoir enn mirak, hein, e reorganiz zot, met sa bann mersener la, debaras zot de sa, ben, il est tard, mais on peut toujours faire quelque chose. En attendant, la question est ki fer? Letan ou gete ki sa bann mersener la pe fer. Hein? Bann size ki fer per a la popilasion. Ça veut dire on est en train de jouer sur la peur. Hein? Le Premier ministre actuel, Pravind Jugnauth, mise beaucoup sur la peur. Hein? Enn so bann seval de batay, se ladrog. Pena nanye plis ki kapav fer bann fami per ke la prolifération de la drogue. Depi 3 an, nou pe nouri kouma lezwa. Drog, ladrog, ladrog, gramatin, tant. Arestasion, striking team ladesou, me prose, sa inn ranvwaye. Enn gran beze. Bel trafik, ser, Franklin, masin. Sak semenn, sak mwa ki pase, bann nek pez nou, nou bour ladrog ladan, hein, nou oblize, nou koumadir bann droge. Zordi, nou koumadir sa bann ki al rod metadonn la, si nou pa gagn enn ladrog ki finn dekouver dan enn semenn, dan 15 zour, abe nou fatienn. Hein? E bann la kone, nek avoy nou tou le semenn. La dernier an dat, se enn zistwar de Vimen Sabapati, hein? E inn ramas Bruno, finn ramas sipa kisannla, e inn met sarz lor Bissessar, lor Bruno, e mintnan, ben, ekoute, sak semenn, amenn solo. Hein? Kifer fer sa? Pou zenere laper chez la popilasion morisien lambda, li pa pe konn tousala, li pe per pou so piti. Alor, lot kreno porter, se lezanfan. Hein? Fer ladrog vinn enn danze, koumadir, tou nou zanfan, nou, koumadir, atrap viris si pa met mask. Ladrog dan Moris, inn ariv a sa. Sa kantite ladrog ki ramase la, be nou tou droge dan pei. Nou tou pran ladrog. Hein? Nek sorti dan lari pou trouve ke toulezour tou droge otour de ou, koumadir mous otour d'enn malpropte. Ler ou gete pena. Hein? Tou bann arestasion, dernie an dat, ena dosie ladrog ki finn perdi. Savedir nek azout enn tir lot, nek tir lot, nek met lot, enn strike, lot la, ladsou, lot la, nek vini, sa la met sipa ki zistwar GPS, lot. Fim la nek kontigne. E pou alimant sa, nou ena enn trale avoka ki vinn donn bann interview apre sak devlopman, hein, ena sak kiksoz ki monte. At the end of the day, ou trouve, pena okenn, kouma apele, konviksion, pa konviksion, dan lakour, kouma apel sa, kondanasion, hein, pena okenn kondanasion, pena nanye, e nou trouv tou bann protagonis ki ti ladan, hein, ni pe tann koz zot. Hein? Me nou touzour tann koz bann mersener. Zot la omniprezan. Hein? Kan ou trouv sa bann tim, letan ou reoriant kouyonad la bien, ou met enn ek lot fer puzzle la, ou trouve zot, laplipar bann mersener sorti dan MSM. Sorti dan MSM. Hein? Ki nou trouve? Roshi Bhadain. Hein? Nou trouv Nando Bodha. Nou trouv Sir Singh. Le trwa prinsipo akter ki finn infiltre sa bann ti parti la e ki finn met zot azenou. Se zot ki okip lespas zordi. Ou pa konpran kouma bann dimoun dan LPM pa trouv sa ziska mintnan. Il y avait dans LPM Barbier, et qui ne faisait pas le poids. Hein, il fait toujours pas le poids. Hein, me li la. Hein, petet li mem ki ti ena lakle kadna pou fer rant lezot mersener. Hein, nou pa kone kouma sa inn pase. Me le fait demeure que les mercenaires, kan nou pe koz mersener, nou pe koz bann mersener politik. Nou pa dir bann la, bann mersener pou vinn touy dimoun, et cetera. Non. Ce sont les mercenaires politiques qui sont dans un combat politique et qui sont sur le terrain de ce combat-là, qui infiltrent l'adversaire, demobiliz li, kas li, ekraz li, afebli li de l'intérieur. Alors, qu'est-ce qui va se passer à partir de là ? L'abrutissement est général. Enn emision tanto la lor Radio Plus avek Rama Valayden ek Nando Bodha, qui était supposé discuter de cette alliance hétéroclite, Rama Valayden et LPM avec, kouma apele, Rassemblement Mauricien de Bodha, hein, ti pou vinn aport enn ekleraz lor la. 2 zer tan lemision. Hein? Inn koz lor ladrog, prinsipalman. Anou mete 1 er tan edmi. Hein? Lor ladrog prinsipalman. E pou donn laparol a ki? Rama Valayden. Hein? Nando Bodha s'est trouvé coincé à un certain moment, mais heureusement, Valayden est là, et comme c'était la drogue, donc l'avocat Valayden, et cetera, qui était là, hein, pour sauver la mise. Qu'est-ce qu'on a appris de plus, sa nouvelle alliance Rassemblement Mauricien avec LPM ? Rien de bon. Mo pa nanye ki mo pa ti kone, ki, et cetera. Zot tou pou sanz sistem. Hein? Le système se résout à trafic de drogue. Financement larzan ladrog, trafic de drogue. Donk, tout lil Moris, hein, e latet tourne, kouma to bouz koumsa, be, ta ladrog, retourne, hein. To dir koumsa, be, ena so, ladrog, retourne, get par isi. Non, to kone, ena ladrog, hein. Inn bout sa gramatin ziska tanto. Si to pa konvinki ki ena enn problem ladrog dan Moris, to pa konvinki zame. To anvi verifie, gramatin, kouma to sorti, to al pran bis, nek get dan to bis, to gete konbien droge ena. 60. 60 dan sak bis. Hein? Nou tou. Sa kantite ladrog ki sezi la, be nou tou droge. Sinon, pa ti pou ena sa kantite la. Hein? 80 000 bal diri, right, ki nou tou manze, finn zete. Anfin, pou zete, il paraît, akoz inn gagn gon, sipa ki ete ladan. Right? Be nou ena otan ladrog. Donk, nou konsom ladrog kouma nou konsom diri, tou dimoun manze, tou dimoun tape, tou dimoun donn sa. Vinn bour dimoun isi zot. Alor, tou dimoun konsantre lor Ladjoo, striking team. Ladjoo, striking team. Likak, striking team. Ladjoo, Likak. To ale koumsa. Hein? E an atandan ki tou dimoun ti pe atann, pe atann bann lopozision parlimanter. Zot pa ti la le 1er me, mo'nn fer enn video lasemenn dernier pou explik sa, hein? Be, ki zot travay? Ki zot travay an se moman? La priorite de priorite, par exanp, pou Xavier Luc Duval, koinsid avek lamor de Gaëtan Duval, laniverser de lamor de Gaëtan Duval, se fer enn Family Day. Anfin, pa le premie, se sera sertennman pa le dernie. Donk, la preokipasion mazer de la popilasion, se vinn an fami, pou ena gadiak, pou ena, kouma apele, restorasion, ena bann nouvel emision. Donk, se le mize Gaëtan Duval ki e lot aboutisman, e le ti donn tro get Ladjoo, striking team, e Likak, machin, e vinn Grand Gaube, vinn Grand Gaube dimans, hein? E to gagn inpe distraksion. To likou pou fatige. Laba to get drwat, hein? To pou trouve, hein? E enn mize. Abe, ki fou Xavier Luc Duval, le lider de lopozision? Li vinn enn soz, kanom, li manage enn mize par la. Blue Penny, mize Mahebourg, mize Port Louis. Hein? Al mize, come on, fuck off. Hein? Si se sa la preokipasion de Morisien, nou bizin inpe distraksion, se vre, hein? Me le lider de lopozision, se pa son travay, bien peye, a 300 000 bal par mwa, e ki la zame di dayer, e, hein, inn afis saler direkter Likak, inn afis saler sef ziz, et cetera. Pou li, li pa'nn koze, hein? Alor, 300 000 roupi kom lider lopozision pou organize le Family Day. Hein? E li n'est pas le seul. An Avan Moris avek Patrick Bellecourt, be, Family Day. Hein? Le Rezistans ek Alternativ, le 1er me, a organize enn Family Day. Hein? Ne m'étonne pas. Mo krwar, non, LPM. LPM, li, tou le samdi, li organiz enn zistwar de repa pou le pov. Abe, family, repa pou le pov, voilà vers quoi on est en train de partir. À une année des élections, eleksion kapav tonbe zilie. Ouais, voilà nos priorités. Voilà pourquoi mo pe dir o depar, hein, ki nou ena bann mersener politik, hein, ki finn infiltre sa bann parti la, e ki pou fer le spin doctoring, tourn twa laba, tourn twa par isi, tourn twa laba, get par deryer, vinn get Family Day, nou fer regat, right? Li fer to lamizman, li tourn to latet, li bat to sega, tou zafer. Letan arive, to ariv lavey eleksion, to latet pe tourne kouma toupi, to nepli kone lekel ki lekel, lerla match la fer. Swiv sa, bann Morisien. Pa krwar mo fou, pa krwar mo ti atann, mo fek dir zot koumsa, bann mersener la, kot sorti. Hein? Enn paket bann partizan sa bann parti la, pou dir, "Eh, ta dormi de ta, to kone twa, se pa ki kouyon, hein?" Parski ki fer, la verite, kan sa eklat a la figir, sa fer tre mal. Lerla to pou konpran ki to lider pe fer, ki to parti pe fer. Hein? Amwin enn sirso, alon atann enn sirso dabor de LPM, hein? Epi nou a get enn ti kou An Avan Moris, Bruno, li pratikman mor, amwin ki li resisite desam, on verra tout ça. Hein? Partagez, faites des comments décents. Kan mo dir comment décent, sa bann dimoun ki pou vinn rod insilte mwa ou pou vinn dir se pa ti a twa, se pa ki te la, zot perdi zot letan. Hein? Ils sont même pas courageux pour mettre leur photo, le vrai, hein? Zot ena bann fake profile. E ignore, pa bizin reponn bann fake profile e bann komanter cakes. Hein? Partaz lavideo pou ki Morisien, hein, kone ki enn mersener trap li par isi, enn mersener trap li par laba, enn mersener ver so figir par isi, hein, enn semenn apre semenn, hein, trouve kouma mersener travay, mersener politik. Pase enn bon wikenn.